Unas 80 manzanas de pastizales y bosque de pino y roble encino han sido devoradas por un voraz incendio que se originó el pasado fin de semana en lo alto de los Alpes y el Cerro de la Golondrina, que se ubica a unos 30 kilómetros al este de la parte urbana de Condega. Hasta el lugar llegó el Ejército y la Policía Nacional e instituciones encargadas de velar por el medio ambiente. Unos incendios que se desarrollaron aquí en la parte este del municipio, una zona aquí conocido como los Altos de los Alpes, donde ahí estaba un incendio más o menos de gran magnitud ahí, donde está una zona de bosque, y lo cual inmediatamente se activó lo que es parte del FEDER Comupre. Ahí acudimos 30 compañeros del ejército más la policía, que el ejército iba al mando del teniente coronel Ocon, con 30 efectivos de ahí, más nosotros como policía, y iba uno de la alcaldía. Nosotros los integramos ahí en la zona con algunos ciudadanos de ahí en la zona, y lo cual comenzamos pues se logró controlar el fuego. Ya esto como a las 6:30 de la tarde ya se logró controlar, pero ahí más o menos hay una zona y unas cooperativas, ahí son varios los dueños de ahí, más o menos ayer cedía aproximadamente lo que decía un ciudadano ahí en la zona, que se habían quemado como 80 manzanas, pero también nos informaron que en el sector de aquí, un cerro, la Golondrina, también había otro incendio, que sobre eso hoy anda una comisión de parte de lo que es el Comupre, anda en la zona evaluando los daños, y realmente pues ahí anda la policía, también anda con la comisión, y está investigando pues la procedencia de ese fuego. Que hay varios dueños, que son cooperativas, específicamente donde tenemos, son varias los dueños ahí, porque son cooperativas ahí en los Alpes, pero tengo entendido que allí es aparte del que se dio aquí en el Cerro de la Golondrina, que eso está un poco distante. Entonces lógicamente habían dos incendios. Entonces hoy no pudimos llegar anoche hasta el cerro ese ahí, hasta ahorita por la mañana, que se organizó lo que es el Comupre para ir allá a hacer una evaluación a los daños y hacer el proceso investigativo, pues el origen. Con el apoyo de Denis Navarrete desde Condega, les informó Pablo Rivera.